Wederom een geval van ontruiming te leiding 20. Hedenochtend is er een gezin en het erf is hier achter mij. U ziet er nog her en der zaken liggen wat men allemaal heeft afgebroken. En de buurtbewoners zeggen, nu is het wel voldoende. Vandaar dat de buurtbewoners gemeend hebben om zich nu te bundelen. Want ze hebben begrepen dat er nog andere gezinnen zijn die deurwaardepapieren hebben gehad. En daarmee willen zij dan deze gezinnen begeleiden. Ze vragen ook de regering Santoki Brunswijk dat zij in dit proces allemaal geholpen worden. Want het zijn allemaal mensen die een dak boven het hoofd nodig hebben. In het binnenland, daar zijn we allemaal niet veilig. Wanneer we naar de stad komen, is er ook geen plek voor ons. Zijn wij geen mensen, zijn wij geen Surinamers. Dat is wat de bewoners hier aangeven. We spraken met 2 van hun die de gevoelens van de verschillende buurtbewoners uiten. Sananing? Paulus Friedrich. Mevrouw Pamari Excellencia. Ja. Hoe kan verteer de kijkers en luisteraars Samsaja Tidemanting en Peutnap precies? Nu de Oetnap Jaso naar leiding 20 naar een juridische straat. Verder Krasweg toch? Jaso Tidemanting zoet ik 9 of 9 uur zo. Dan ook zie Scoutu A-team en Santo Dorp Scoutpost en Poklein Doorwaarde. Kom naar een voeding Smafu Jaso schreef naar plan, want we feti dat we schreef allemaal naar plan hoe de wang en dat usitaki de konfu ontruim assa. Want bigisma voor bijna 85 jaar, na Ching en na Grapching. En dat is nog bij de prettig, omdat je schrijft nog maar je voor feta feti. Dus na die we waren Sint-Boskopuja overheid, we hebben een president en een vicepresident. En alle de minister dat a feti is aan een jaar feti, nou een feti voor jarenlang. En we gaan ook naar een oplossing. En we actie toch naar de overheid zijn de nou. Awins de kon zo snel eten. Maar we gaan actie tangi voor een oplossing in een situatie die. Want ano bede wa mooi sanija so tire manting. En we zien dat die asangeet leki na wang so tu isapte pingo broka wa presi na persoa bede. Na ala sot goni de makong drailon tu tap alas ma pota wan sei a oma na ngade pinfe wande disi no asma no maksa kwa insi fukon luku en abe sari ano bede wa busani en me bedoel van dat die ano wan Hollanders na wan serenasma na wan seren nationaliteit sa de mai pur so wan fasi potadoro ontruim so wan fasi peo ontruima a nationaliteit disi peo potne pa musgo a Guyana of pa musgo sot of de kondra musgo mek de ma soru pe umgo wan was masa abi money no konja so ko uki per wan presi je begrijpt toch dus dat if ons matei niet wan if u arki bon farema lekker uit dan wan a derde koper dan me bedoel van dat if je abi money voor buy dan luko so men presi dat se ja so luko a herpis dat pe verkavelba de ma verkaveling krenspal alasan dekba. Dus if you have so many money for buy, tai buy dat pe ino kan kosi wa potisma sande ino prasi ino presi pa okiper da yo temi tak I buyen vanuit Facebook of internet of zo. Aan Euroko, je begrijpt toch? Kono libi swang aus refi. Je begrijpt toch? Wasranasma, kon libi samen, kon libi le wasranasma. Te yo buy wa presi abo bungfu alasma. Suku a fasi fu sabu a bon e mo te kwa vrouw mosuku bakago mogo aksi faso asma de mo aksi birdi dus abo bon te we dusani ko dusani want no de yo bayo presi pena wa asrana nationaliteit le kisrefi iko pour potadoro sei asambe ka wakatra fon asma santa ka bai bijna feti bep sajaso nangas marati je begrijpt toch
we aksa rekeren tangi met dit doen fasi I dena binnenland ino de boom I dasra a foto ja ino de buna ontwikkelen wala marai suku dus me ku doen sani met de ma libi met de ma shu lek libisma ano metie tanja en trema iko afasware ma iko ano boom ano metie tanja so je begrijpt toch dus asan lati uwa aksi tangi na regering met de ma lukwa fasi Me gezin betanta pajari ja. oh na manangap ching nga grap ching je begrijpt dus amma nanga ching nanga de grap ching feng wa oma fu fena 85 jaar if be shen luko afaswale ma dika oma opo if be komoro fruku te isere boshi afaswale ma pura oma ina oso kopot na faya song abosari anobung giwan libisma Maar dit is na eerste geval ja tapa plan en daarom u lek buurtisma u kono na Makandra mevrouw ik ga vertellen dus maar sa u aan doen nou precies. Ja, dit de eerste lezing dat zo'n geval vindt plaats in de buurt. Het gebeurt meerdere malen. En voor buurtbewoners, Aisari, voor she, eigen buurt is mafia, eigen bradafio, safio, je ziet de maiko potent op zo'n vast naar doro. Je snapt en luku naar watra ai, voor she dat de behandel wat medemens lekis reviso. En onoleke buurtbewoners, wij kunnen niets doen, maar vanuit Alanti me bribitak ook kan vinden een oplossing. En daarom make we een bondro kona wang leke buurtbewoners voor kan doen een gebaar gona Lanti, vicepresident en a president voor kan jepu na een situatie die we sap herbun dat we desma san kraag presi en anobe de wan bon sani, maar dat het alles gebeurt, me bribi dat facilite voor een oplossing kan kon dat de sandis na vinden presi. En we de van plant we kiezen vieren dat moros madena in a buurt pe de man ab na in idee dat de wan ko broko des ma oso tap so wan fasi en ano de wan presiri sani dus uno wans don stil for she so wan sani psamoro wan bribi mi ti de man te ano be de wan mooi sani fshi en nanga a bigisma fu a faswa a behandel het was echt niet mooi te zien. En we want you want kenki, we ne konanga bigi powa, maar we actie na lanti fuka yepwi, fu wan stop kan kona so wan san dat de mane ko pots matap so wan fasi moro na doro, want we alamala na strana man, we lip in a kondre. En pe wan san de fu los op, make we suku wan fasi faka losse op. Maar if je broko wan sma also se if you luku de materiaal fu asma na money, asma bay ala de sana her also, de man broko dat next des man no man fen moro. En asari wan san asma lassie ja gaat ze niet meer terugkrijgen, ala san vernietigbaar. Dus ade wan tris sanigi a buurti, waar pe we shitak fu tru we no man libi go somoro fara na ini a situatie disi. We actie lanti fuka yepwi nanga wan oplossing dat mek de man ook broko oso somoro. Mek de man ook broko oso somoro in a buurti fu. Daarom vind ik het wel een beetje jammer dat de spullen no de voor beschifa alla de spullen of desmade. A vrouw deja na vrouw en vrouw goedja zo we mek moeite nange aan kissensrefi zowel amma. Dus het is een heel triest ding voor ons als buurtbewoners. Dus penno we go tapa veld voor go luku na den trasmassa abdoor waar de papieren zou we jere de ap ook toe. Voor kan mek wat gebaar vanuit een situatie die ze van zo kunnen we niet verder. We hebben oplossing nodig. En me bribi dat lanti sagi yesina unu en yepui fu soan san kandoro wa einde dat ane gebeur moro. En atresu atori desma ekis bedrag pedesma no ma pai amoni. Dus soms ai kon blijkt dat kan na asma aba presi, maar a bedrag sa asma sa abi wansering if desma be abamon de no boko kraga pres. Dus dat is ook een van die dingen die zo triest is van a bedrag sa je kiezen vieren ino ma pai ino ma bayajari. En een beginfase van hier na bigi kou futu om een soort sani apresi no bede geschikt en no des ma mek moeite je shitak apresi ko de wampje woonbaar en dat de man kon dat de luka systeem dat de nanga dat de man ekar wan prijs waardoor furu leisi ay contact soms desma no man ko overeen nanga desma wegens a bedrag sa eko tap fragi de fuka bij a perceel dus tangi we aksa overheid de minister, a vicepresident, nanga a president, fuka luku wa ai na ini Leiden 20, fu a situatie sa estoren schrift telkens voor na ini a buurti disi. En sana prijs, dat is mijn actie de perceel no, die
Nou, mijn mangi exact sana de prijzen. If des massa op de briefje dat die beja, dat is maar geven aan sana de prijzen. Maar ze zijn geen betaalbare prijzen. Na prijs per des maar no man paying. En dat gebeurt er vaak dat des maar no man pay apprecie dat de mij kobroko des maar also. Want dan lijkt het alsof die mensen niet mee willen werken. Maar des maar no abamoni. Dus ik kan het niet, mijn kon takenja uit het over, oké, naar zo'n bedrag, maar het gaat om bedrag dat die mensen niet kunnen permitteren. Dus daar gaat het om. Dus nu u aan begeleiden, ze op deur waar de papieren, dat u aan doen dus. Ja, we want make one stappen voor go naar de overheid, naar desma die op papieren, voor de kan je we zo gauw mogelijk dat als aan dit nog vindt pressie moro. Mek u zoeken een fasie toch voor kan los a situatie op dat de no abif ko broko, once maar oso moro. Want er zijn nog, we hebben gehoord dat op Facebook, ik weet niet wat zo fake news is tegenwoordig, dat een mailrijweg naar omen oso de aan de beurt die de wan ko broko ete. En we willen dat graag stoppen. We no want dat vindt de plaats mek wat moeite van we kan tak naar dens maar voor de kajep uno dat de afgebroken oso, maar dat er toch een oplossing wel zal komen. Dus dat willen wij als buurtbewoners. Ja. En waar zal het gezin de nacht doorbrengen? We danken de heren dat terwijl de situatie zo schreef voor, want bigi wan voor een CB Londoro na UNO, dat de kofen wan pressie voor pot afrouw voor overnachten de neti. Dus no afrouw go na wan pressie bij ausribi de neti, maar wat about de verdere dagen? Want afrouw dit rapen voor voorlopig. Dus vanuit ook toen deze we actie wan jepigi afrouw, want ja, waar gaat ze blijven? Maar nu op een onderdak ba voor de neti ausrib gerust bij de poten na wan pressie en de verdere stappen moest teken voor afrouw kan op een pressie voor kalibi gerust lekwansranamang. Jullie wat tak was het? Nee, dus leksa sataki dan bijna tak alasanikba. Maar dan lek fataki voor a overheid we actie tangi lek van betakikba. Voor jepi zodat we een oplossing komen. En dat kraken we niet, omdat als dat nou zo mooi, dat allemaal ting, dat je libi roko voor daar also voor luko heeft de man ook kon also. En nu de alles maar ik ga naar roko en man tete alles maar payangwa roko dat de maar rekong naar manschappen dat de maar kon ontruimsma voor si grootste deel voor de materiaal daar roko hier de maar kon ontruim tika also peotang. Je begrijpt de onderpassie idee je kon de here taki ina presi moro fu Queen City dora oso ano de mooi sani dus we actie tangi me kan rekering do ala muiti junu a overheid na mi denk taki de here sawe taki de here de actie fui de verzoek ano de wan duengi maar lek libisma ano fiti fu behandelen schreef zo omdat if we de eerlijk kan ausrevi dan ano langa so diwi dugba stem en a pisting voor a propaganda en zo alles maar direct voor got op stembureau je begrijpt alle nationaliteit voor Suriname a direct voor stem kan de een handicap alle ano kan de handicap alles maar die mij met moeite fi kan dorona stembus we no u dorona stembus ba wa actie tangi u doe plek we aksa rekering a overheid if de kan jepwi zodat die mopo in een situatie die de taki ala lees baka una ballo londis moro ano fostro ipsa na leiden 20 rekering kon ipsa a fetiris ano ja na jaren ai feti dus wa actie tangi ala mandi kon wo jepa situatie ko stem u pot mi wo jepa situatie disko u jepa situatie of de jarina bijna cruise deel van plan de musguadoro. Je begrijpt? No, de ma begin voor zijn verkiezing. A propaganda juro de ma begin broko dat zei, no de ma doro die zei. Je begrijpt? Dus tamara mante de ma gomoro fara. En a pis dat no wani. Wan mek a overheid jepu zodat we stop kuina sandisi. Mi balante na rechtszaken ba. Mananga ala papira sang ne klop nanga difmi. Je begrijpt? Tok mi bem dora rechtszaken. Dus mek de ma doen moeite, lukusani, fare ma kan jepu. Je begrijpt? Dus ano alles ma fena occasie voor doro dape, fos de broken. Maar in alle de systeem die mek de ma luku fare ma kan jepu. Je begrijpt? Omdat fos in a begin,
Zelf aan het datra karta schrijf de mabeko ontroim smaja. De eerlijk aan het datra karta schrijf de mabeko ontroim smaja zo. Je verstaan? Nuro aten komoro. Dus de mij creëer alle mogelijkheid. Want door wat de papier kon Jim Jaso. Dimi go luku na dif mi. Ane klop next ne klop. Je begrijpt me sorry maar omdat Juna door wat na mo sorry tak sei kon Jimmy. Ane klop na Jaso. Je begrijpt? Ane klop maar toch mi bi go door rechtszaken. Zeg je? Maar we taser nang. De man sa ab de kantoro de doorwaar de kantoro. Is dat je bij doe de roko? Maar ik de maar denki a oma die de maar kompot zo aan fascia dorosi. We allemaal la abimma. U kaboro fu amma. Mana wa gado meku. A krakti di gado gi jamma a meki. Hori kine nanga dati. Ku behandelen us reflectlibisma.